Awad ng Solomon. Tinuwaring migit pa kesaking pibandyan, upaya, salapi, dangal, at sikanan. Nung atin nanuya, kanakuyang sabiyan ala ng aliwa, nune ing kabiasnan. Kabiasnan balune ing pupuntalana, karasking lakaran ing manimuna, kaya tuwing bie, sala at ligaya, inyamaldang bage makiagum kaya. Kabiasnan lakome keting iyatong iti at tangalan tamu, tuus sangalananti. Sindakat kaguluan niya ng magparati, lumbog iyang iyatu, king luange kakati. Inya isolomon inyang iyang mikotnan, nanutang burinan nung iyang mirinan. Inawad na king Diyos, nung may paintulutan, ing kabiasnan sana, yang kayang akamta. Pablasang balunang nung tawiyang biasa, awaganang lubos sigalot pangmasa. At aso panalading taong lalasa, king balang mayango, king sawog ning dosa. Ing Diyos pinurine king kayang apili, at kaya binya nangalang pasubali. Layon digdag no padingya na pinili, banketa laluyang mesaplala pili. Iyata kapatap, hikitang malino, yang dapat pagnasan inggintong talino. Uling yang timbulan king biyema kanono, salayang maningning gulot ding anino. Bakit migit iya pakesaking pibandyan, upaya, salapi, tangalat sikanan? Ing kamatutuanan ke kayo kesabihan, ing bendisyoning Diyos, at yuking kabiasnan.